Szukam kapeli do pościeli, abo słuchanie radioka we prykolu na isto szkłodzi i do niej no ucholu. Ja miarkuję, że za chwilkę będziecie mieli mnie za starego, zdziadziałego purta strycącego nad grobem i fort rządzącego wspominki o swojej szykownistej przeszłości. Nie mogę jednakowoż nie wspomnieć czasu, kiedy moc wertownym gieszynkiem od przyjaciela i dla kamrata była własnoręcznie ci fajnie nagrano tonban kaseta z jakimi festenie umiłowanymi śpiewkoma. Richtowało się zac najlepszych śpiewek umaszczony wicznymi einlagoma, co by strowić przynajmniej godzinę na procnym szkryflaniu ich tytułku i miana śpiewoków na papndeklowej okładce. Kiero zawdy była ku temu za mało, za knap. Przypominało to składanie szkartek Zeitunga dla kolonii Amajzów, które zagnieździli się we Pupnsztubie. Całko ta operacja wymagała mocka wysiłku i cierpliwości. Taki własnoręcznie zbajslowany Gyszynk wskazywał, że tak naprawdę zależy człowiekowi na obdarowanej osobie i że jest fest stoimy unia. Narychtowanie takiego zestawiono dla kamata to jeden. Nagranie kasety dla kogoś, kogo by się chciało zaciągnąć do prykola, to blankinsza sprawa i same pewniki miarkujecie, co ja mam na myśląku. Napoczniesz chopie od romantycznego kąska, taki ci pościelowy moż przez rany. Wejdziesz na takiego bezpciowego dupka i cię lepiej. Napoczniesz od takiego ci modernego, rapowego obcyryklowaniu, co byś tak naisto ze tą dziołką we prykolu robił, jeszcze gorzej. A jeśli by ci się udało blank nie godać o zeksie i pokazać, jak roztomajte są twoje ptoki muzyczne, od Louisa Armstronga bez sojki, Nimena Jacksona, Szteczkowska, że po 20-minutowych elektronicznych kompozycjów, w które brzmią, choby ktoś prasknął ogromnucny messingowy dynkmal mokrą hadrą, albo oszpluchtaną książką telefoniczną na łączowskiej zepsowany syntezator z powolnionym głosem, pyta cię od druga do werku ty kanków. Raz smędzisz i usiatoż obdarowano dziołcha na śmierć, hopie. Nagrywanie takich kasetów dawało w tym czas człowiekowi 100 pierońską uciechę, ale te roski, cołki, tym komsz diosi wzięli, no i przodzi pokazali się takie kompaktowe platy, mianowane CD, z czego kasety wyszli z mody, wyszli ze użyciu. Zatem przynajmniej poła młodzioków od 18 do 30 lat starych napoczęła tworzyć własne platy, co było czymś takim ginał jak nagrywanie kasetów, tela, co od kłodka była srokszo. A że endlich przykludziła się era iPodów, w których właściciele na bieżąco się bajslują ci mogą się szafnąć swojej składanki. Te tonban kasety z tela już na zicher wykludzili się do lejamtu. Przykul wydało się już lato. Wielu z was do się porwać feryjnej miłości, cię będą sztrabować istniejące dotychmiastowe związki, a przeca wszystkie miarkująco serce zmiennym jest. Dzisiejszy łobieg w wzdychaniu jutro będzie nomino działo na nerwy i awrygową. Jak idzie poznać, jeśli naprawdę dosiad sztymujecie? Spróbujcie pójść zesia do prykola, a ku temu przy tych obiecankach, macankach, słuchajcie, fesu smolenie poskładano składanka byle jakichś śpiewek. To naprawdę jest ważne, czego słuchacie w takim łokamżyku. Są bocza, jak kiedyś pieronem dawno temu miałech można ze 20 poralot, zażywałech cielesnych uciechów za jedną gryfną dziołką, a tu kajsik ze zadku słuchać, bo ucieszno muzyka z radioka. Łoros, muzyka ci się urwała i na poczcie nadawać wiadomości. A we tych byfejlach nadawali całkie fragmenty preskonferencji policajtów, na łączo z którym na fest zaślimtane ojce dyrgocącymi głosami apelirowali o hilfa we sznupaniu, we znalezieniu jakiegoś zapodzionego synka. No i pierun strzelał całki sztimąg. To był prawdziwy zbrodzień szykownistej launy moi. Ostaliśmy się pora miesięcy nie skorzystać z tą frelą. Do dzisiaj jest se fest winujał o te przezdzistanie tego związku razinku mój radiok. A w to jest se pamięto platy na postkartach. Takie postkarty, na których ci każdy mógł nagrać swoje winszowanie, swoje miłosne słowecka dla jakichś ci tam freli, dziołchy. No, do ojców i starzyków też się nagrowało, ale to już jest blankinsza-bojka. Uno szło to nagrać w Katowicach w takim studio kolebankowu na Wawelskiej. Tam wybierało się śpiewki, w które razinku byli najmoderniejsze. A za tym
Albo się posywało ta nagrano postkaka do jakiejś działchy, albo się ta działcha pytało do dum i tak po porów winiannych szopach, lampusach, lakrymy, albo słodkiego pellegrino i no nie metlać ze mesznym, kościelnym winem. No, mógł być tokaj aszu, albo tokaj furmin. Karlus zabierał się za ta frela. Wiele przy tym było uciechy, a i dróg dało study, kiej na takim bambino zaczyna się ta plata i podwilcowek nie wyfuknął ze prykola 4-5 razy szło szyciej. Gdy mi ciebie zabraknie. No ale teraz wpadł mi w ręce jeden program komputerowy, nie będę go dał jaki, co by nie było reklamy, w której jest ci skuplowanym takiego iTuna ze internetowym radiokiem. I kierym to programem możemy poskładać swoja lista umiewanych śpiewek, wrazić ją do internetu dla uciechy inszych. No tak naisto, choby bez pora minuta zbajslować miliony kasetów składanek. No ja miarkuję, co między śpiewkami lecy kiedy pokorze się szterowno i łośliwo reklama, ale to ci funguje i nie ma procne do zbajslowania. Teroski moga ci mój ty miły suchoczu szurnąć myślonek blank za darmo, składanka swoich umiłowanych kąsków do posłuchania. A całko ta gracka jest mocka bardziej profesjonalna lizi za moich czasów, tych starych tonbandgerätów. To moja składanka, ten mój zamluk, chociaż ci chwilkoma ganz pozbawiono szmeku, nie zawiera jednakowoż nicego, a że tak okropicnego. Kiedy chcecie spróbować, to styknie zainstalować jakieś ci tam Spotify, wkryklać do przeglądarki internetowej pora tych adresów, ziepko kajnika i poklikać, a że endlich rozewrzy się szykownisto składanka. Nie czytajcie no registra tytułków, bo by to popśniło całko uciecha. Obijmej swoje lipsta, depszko przygoś fącle, dejcie się obadwa porwać w fajnej launie, szkrtnijcie ta muzyka i sprawdźcie, jak sztramsko jest wasza namiętność. Całko zabawa zajmą mocka czasu. Nie próbujcie bez tuż przyjść dur, bez sołkość już za pierwszym razem. Raja śpiewek nie ma znaczenia, możecie się je pomieszać podle woli, możecie też potajlować na poradnioszków, jeśli tak już musi być. Nie łoznojmiejcie żadnego zigera, podwi tak naisto nie wysłuchacie wszystkiego. To nie będzie tak ganz einfach, ale kiedy dokulwitocie się do fajrantu, moje gratulacje, wasze pszunie przetwo naista wieki. Przy tej przyleżitości jest ci jeszcze jeden fehler. Pewnikiem znocie miarkujecie niejednego ochętola, w który takie składanki ma zainstalowane w autokowym radiu. Przyjedzie taki smart gizdoń pod sień, zaszaltruje radio na całki karpentel, a sąsiadom ściany dźwierza okna dyrgocą od tej iptowatej, łoszkliwej muzyki. Jest jeszcze większy fal. Taką muzyka grano na całki karpentel idzie usłyszeć na połach ulicy Kajsikole lecy jaki dyskoteki, ale tam to się nie bajsluje ze inszego gruntu. Tam trzeba chycić jakoś dziołcha, kiedy styknie szlachcojgowe larmo, ku tymu ćmawe piwo jasne na łozwidnioku światło i już ci jest dziołcha naprano i fertik do wszystkiego. Jeszcze na ostatek wam żykna, co idzie zbajslować pomsta na wiesielnych bezuchantach. Wybiercie się jedna ze tych śpiewek, puśćcie ją jako onteraga, podkład muzyczny do ceremonii zaślubinów. Ludzie nie strzymają tego, nie zdzierżą, pewnikiem się zeżygają. I to było wszystko berą Eugen z Pnioków.